a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga law. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Pawt hti na re. Yawshu laika, daw kaba 5, daw kaji 11 kaw na 12. Shalai dat ai poi sha ai hpang shani jang, dai mung na mam hte galaw ai matsi n rawng ai muk hte mam n myi shanhte sha lu ma ai. Dai mung na mam sha lu ai hpang shani nna gaw, dai man na dawm mat sai. Htawm hpang e Israela kashu kasha ni man na n lu sha masai. Dai shaning shanhte gaw Hkanan mung na nsi naisi sha ma ai. Lai wa sai bat ni hta Gilgala chyai hkrat mat sai, ngu ai ga baw kaba npu na, ga baw kaji ni rai nga ai, adum nga na shara, bai gram shatsawm ai shara, myi na raw bai lajang ai shara, ngu ai ni hpe hkaja lu saga ai. Ndai bat gaw, chye na hkawn ai shara, ngu ai ga baw hpe matut sa wa ga. Shalai dat ai poi galaw ngut ai hpang, azuma poi hpe sanit ya tup galaw ra ai. Nta hkan na matsi hte seng ai yawng hpe seng kau ra ai. Matsi n rawng ai muk sha nna chyoi pra ai zuphpawng hpe sanit ya tup galaw ra ai re. Lusha galaw sha ai amu hta lai nna, kaga hpa amu mung n mai galaw ai lam, Pru Mat Wa laika daw kaba 12 hta matsun da ai. Matsi gaw muk hpe bawm shangun ai majaw, mara hpe ga shadawn ai re. Yawshu laika daw kaba 5, daw kaji 11 hta, Hkanan mung na mam hte galaw ai, matsi n rawng ai muk ngu tsun da ai majaw, bu hkawm taw nga ai ni wa, hkai n mai mung, hpa n galaw ai sha, gara hku shu dan la lu na ta ngu myit sawn hpa lam nga ai. De a mahtai gaw, Gilgala ngu shamying ai shara hta mi na nga lai wa sai ni gaw, Karai Kasang a masha ni Yawdan hka hpe rap di wa ai ngu na ai hte hprawng yan mat sai majaw rai nga ai. Shalai dat ai poi ten gaw, mu yaw mam myin ai ten wa du ang ai majaw, alu tsu sha dan la lu ai rai nga ai. Karai Kasang gaw hkrak tup aten dep hkyen lajang chye ai wa re. Lama wa, Yawdan hka hpe Israela amyu sha ni gaw rap shangun ai ten n rap, hka tung ai ngu nna naw la nga yang, mam dan na ten hpe shalai kau ra na rai nga ai. Karai Kasang matsun ai hku hkawm sa ai majaw, masha ni hkai da ai mam ni hpe shu la lu nna, matsi n rawng ai muk hte mam n myi ngu ai, myin sai mam katsing hpe mayut kangau htu da ai lusha ni hpe sha lu ai rai nga ai. Shakawn Kungdawn 23 daw kaji 5 hta, nye gumlau ni a man e, nye a matu sha ku nang lajang da ya nga ndai, ngu hte maren, galaw ya lu ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang a ga sadi lagat ntsin hte nga chyu lu ai shara gaw teng a hka ngu ai hpe chye na hkawn shangun ai lam rai nga ai. Hkanan mung na mam sha lu ai hpang shani nna gaw, manna dawm mat sai. Htawm hpang e Israela kashu kasha ni manna n lu sha masai. Manna ngu ai gaw, ndai hpa rai ta ngu lachyum rai nna, Mawshe gaw, nanhte sha na matu Yehowa jaw ai muk rai nga ai, ngu nna Pru Mat Wa ai laika, daw kaba 16, daw kaji 15 hta mahtai jaw da ai. Ndai muk gaw numri hte rau shana e hkrat ai, hpakyi tum zawn n sam nga ai, lagat jahku hte kayau ai mukpa zawn dwi ai, nga ma ai. Mana hpe tam magawn la nna, htum rin hta rin ai ni rin, kai htum hta htu ai ni htu rai nna, dibu hta shadu nhtawm, mukpa galaw sha ma ai hpe, Bu Hkawm Laika daw kaba 11 hta mu lu na re. Mana muk hpe Shakawn Kungdawn 78 daw kaji 24 hta lamu na n-gu ngu nna tsun da ai. Ndai muk gaw Hebre masha ni hpe Yehowa jaw ai laksan lusha hpan rai nga ai majaw, lata la hkrum ai amyu ni jahkring mi laman sha na du wa ai muk re ngu tsun mai nga ai. Yawhan laika daw kaba 6 daw kaji 51 hta, Madu Yesu gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nna, dai muk Madu Yesu hpe sha ai ngu ai kamsham ai wa gaw htani htana hkrung nga lu na re ngu tengman ai ga sadi jaw da ai. Hkanan mam hpe shawng ningnan sha lu ai shara gaw Gilga la rai nga ai. Tinang n hkai tim, masha ni hkai da chyalu kaw alu su sha lu ai gaw, Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa rai nga ai. Dai zawn, tinang shakut na n rai, Madu Yesu a hkye hkrang la ai lam hpe kam ai wa gaw, Karai Kasang jaw ai htani htana asak hpe manu shabrai n jaw ai sha, alu su chyeju kumhpa hte lu la nna, sumsing mungdan de shang lu na rai nga ai. Dai ni na, anau ni a Gilga la gaw gara shara hta rai ta, ngu nna wenyi hkrun lam hpe yu dat ai shaloi, adum nga na shara, bai gram shatsawm ai shara, mi na raw bai lajang ai shara, chye na hkawn ai shara ni rai nna, Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe chyim yu let, shaning ting hta n-ga asak hkrung ai aten ladaw shagu, Karai Kasang ra sharawng ai hku sak hkrung hkawm sa na matu rai nga ai. Gilga la gaw anau ni a lai sai prat na kaya kahpa ni hpe chyai hkrat yeng seng kau ya ai shara rai nga ai. Hkristu a marang alu su htani htana asak hpe hkam la lu ai hta n-ga, simsa lam, kabu awng dang lam, hkam kaja lam, sut su nga mai lam, hkum tsup lam shaman chyeju ni hpe Hkristu hta kamhpa manoi yang padang dip ai sali wunli ni hpe hkam la lu na re ngu nna kabu hpa kamung kajai dat nngai law. Na la hkam la ai nu wa ji nban ni yawng a ntsa chyoi pra ai wenyi gaw grau na jahkum ya u ga law.